gdy pod naciskiem państw sprzymierzonych oddziały niemieckie opuściły Suwalszczyznę, dnia 24 sierpnia 1919 roku wojska polskie wkroczyły do Suwałk, a dnia 12 września tegoż roku przyjechał Józef Piłsudski i nazajutrz po uroczystości wręczenia 41. Pułkowi Piechoty sztandaru ofiarowanego przez społeczeństwo suwalskie na obiedzie w Resursie Obywatelskiej Józef Piłsudski wygłosił następujące przemówienie. Jestem serdecznie wzruszony przyjęciem, jakiego tu doznałem. Nie jest to, wierzcie mi panowie, zdawkowy frazes, jakim się łatwo rzuca podczas urzędowych przyjęć i uroczystości. Wy panowie suwalczanie, powiem to otwarcie, kosztowaliście mnie osobiście bardzo drogo. Prawie od roku Polska jest wolna. Jednoczy się, potężnieje. Jak chłopcy ci szli spokojnie na śmierć, po triumfy dla Polski. Z każdym dniem staje się coraz silniejszą, wyrasta na potężne państwo. Patrząc na ten rozkwit, przyznam się z całą szczerością, rozpierała mnie nieraz duma w Belwederze, że Polska w tak krótkim czasie staje się silną, że Polska doczekała się nareszcie dni triumfu. A jednak czułem, że nie wolno mi triumfować, bo zawsze stawał mi przed oczyma ten zakątek polskiej ziemi, którą chłop nasz uprawia, a którą wróg dotąd ciemięży i gdzie Polska tylko do ćwiercią płuc oddychać może, gdzie polskie dziecko ukradkiem tylko pieśni polskie śpiewa. Wyście to byli dla mnie tym krwawym wyrzutem. Stąd szły wieści, które mi dumnym być nie pozwalały. Z synami tej ziemi spotkałem się w boju. Widziałem, jak chłopcy ci szli spokojnie na śmierć po triumfy dla Polski. I wówczas bólem przejmowała mnie myśl, że jednak ich ziemia ojczysta nadal jęczeć musi pod obcym jarzmem. Dzisiaj ziemia wasza jest wolną. Broni jej armia polska przed obcą przemocą. A jednak są w życiu narodów i państw zmagania, które nigdy nie ustają. Polska na równi z innymi narodami oczekuje walka we wszechświatowych zapasach o pierwszeństwo, gdzie ginie organizacji i kultury. Polska musi mieć triumfy i w tej pokojowej walce. Zdać musimy wielki egzamin, by nie dać się ubiec w tym kulturalnym wyścigu. I od was zależeć będzie w znacznej mierze, czy wynikiem tego wyścigu będzie triumf Polski, czy jej hańba.
Mazowsze, piasek, Wisła i las. Mazowsze moje, płasko, daleko, pod potokami szumiących gwiazd, pod sosen rzeką. Jeszcze tu wczoraj słyszałem trzask, salwa jak poklask wielkiej dłoni. Był las, pochłonął znowu las, kaski wysokie, kości i konie. Zda mi się, stoi tu jeszcze szereg, mur granatowy, strzały jak baty czwartego pułku czapy i gwery, jako bloki dymią armaty. Znowu odetchniesz grzywo zieleni, piasek przesypie się w misach pól i znowu usta przylgną do ziemi, będą całować długi świst kul. Piasku, pamiętasz, lesie, w twych kartach widzę ich. Stoją synowie powstań w bluzach rozdartych jak drzewa prości, w sercach rozwianych z hukiem dwururek, rok 63. Wiatr czas zawiewa, miłość to życie, płatki ich oczu, płatki zamieci. Piasku, pamiętasz, ziemio, pamiętasz, rzemień od broni, ramię przecinał, twarze, mundury, jak popiół święty, wnuków pamiętasz, światła godzinę. I byłeś wolny, grobie pokoleń, las się zabliźnił i piach przywalił, plugi szły, drogi w wielkim mozole zapominały. A potem kraju runęło niebo, tłumy obdarte z serca i z ciała, i dymił ogniem każdy kęs chleba, i śmierć się stała. Piasku, pamiętasz, krew czarna w supły związana, ciekła w wielkie mogiły, jak złe gałęzie wiły się trupy dzieci i batów skręcone żyły. Piasku, to tobie szeptali leżąc, wracając z ciebie krwi nicią wąską, dzieci, kobiety, chłopi, żołnierze, Polsko! Odezwij się, Polsko! Piasku, pamiętasz? Wisło przepłyniesz szorstkim swym suknem po płaszczu plemion, gdy w boju padnę. O, daj mi imię, moja ty twarda żołnierska ziemio.
Dniem czy nocą idziemy wytrwali. W bitwach ogień hartuje nam pierś. Myśmy dawno już drogę wybrali, jeśli nawet powiedzie przez śmierć. Bo czy las nam zahuczy jak morze, czy w bruk miasta uderzy nasz krok, w naszych sercach trzepoce się orzeł, każdy pancerz przepali nasz wzrok. Więc dalej, niech broń rozdziera, niech kula szyje jak nić, trzeba nam teraz umierać, by Polska umiała znów żyć. Dniem czy nocą idziemy wytrwali, w bitwach ogień hartuje nam pierś. Myśmy dawno już drogę wybrali, jeśli nawet powiedzie przez śmierć. Rozmawiam z cieniami rycerzy głuchej, wygasłej urnie mojej ziemi, a głosy jak organy rosną i strudzeni tyle wieków zwalając, co nad nimi leżą, tyle serc w jeden kamień skutych nim odwalą, jak ciemność stygną we mnie i jak wiatr się żalą. O straszne, straszne dzieje, widzę morze głuche, ziemię z niebem złączoną, a jak step w posuche i ten burz pod ziemią i tłumy wśród ogni wijące się jak węże, pocięte w kawały i twarze groźne, o twarze podobne obliczom we śnie zabitych, to znów nagle rany, wały, mury, miecze się wznoszą, krzyk przecina ziemię, a potem cisza. I tylko stoją nieme posągi bohaterów, dwóch lub trzech herosów, a popod nimi przepaść wieje do dna głosu. Jeszcze pochody na dalekich lądach, gdzie huragany armat rwą na strzępki ziemię, na morzach lśniących, gdzie zamknięci w prądach mocują się z żyłami golfstromów pod niemi. I jeszcze dalej, gdzie stąpną zwycięzcy. I tu jeszcze, w ojczyźnie, z dłońmi zgorzałymi, tu zawsze podeptani, tu zawsze na klęsce, jak na trumnie orkanu wienie serc na ziemi. Ja rozmawiam z cieniami umarłych rycerzy na grobowisku ziemi, sam jak krzyż zgorzały, i mówię: o przeklęty, który nie wierzy wystygłym prochom ludu i serc żywych grozie.
Bo kto na własnej klęsce, klęskę ducha mierzy, o, tego nie wybawi płomienisty orzeł. Bo kto nie kochał kraju żadnego i nie żył, chociaż przez chwilę jego ognia drżeniem, to temu żadna ziemia nie będzie zbawieniem. O, wybudujcie domy, o, nazwijcie wreszcie Polskę Polską, nie krzywdą, a miłość miłością. Niech biegną rzeki, a na każdym mieście niech słup srebrzystych skrzydeł tryśnie jako kościół, kościół ciał odkupienia. Wszyscy razem w kopule, co odbije głosy walnych trąb archanielskich jak lawiny nieba. By chleb był dla miłości, nie miłość dla chleba. By czas był tym rosnącym, a nie krwi lakomym. O, wybudujcie domy, jasne, wielkie domy. Jedna była gdzie? Pod Tobrukiem. Druga była gdzie? Pod Narwikiem. Trzecia pod Monte Cassino. A każda jak zorza szalona, biało-czerwona, biało-czerwona, czerwona jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina, biało-czerwona. Zebrały się nocą flagi, flaga fladze dodaje odwagi. No nie bądź taka zmartwiona, nie pomogą im moce piekła. Jam ciebie, tyś mnie urzekła, nie zmogą cię bombą ni złotem. I na zawsze zachowasz swą cnotę i nigdy nie będziesz biała i nigdy nie będziesz czerwona.